Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Uqshawq paw laqkhaq caer-awq. Ok. De khoerjeq dawqcawq puq ma. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov heugar jawr-eu deuq-anr maqaer, heugar irkanr paw jawr-eu deuq-anr maqaer, lafov paw jawr-eu cawq deuq-anr khawf dawqcawq puq ma de. Ngar lafov paw dzer cawq ghawqmya ghaq jawrle. 20 ghaq dzaeqni tiq ghaq tiqpov pov-aer ngaeqcawq lef lef-aer ghaq bifnaeq laf-eu mirnae, mrshawq khawf narhaq ma laer heumyav ghaq aernaeq laf-eu mirnae guiqlanq huiqma de. Teumirnae iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae-euq ghaq yurgeuf lar kar-eu, ghaq yur, ngaq nae ghaq yur za-euq jeq ghaq bif mawf nya. Teumirnae nawr jir ghaq bi yur za mawf nya. Nawr ghaq yur za nar, aqcawq-anr ghaq bif-ir nya taef-a. De teumirnae haeq heu jan-aq, aqduimaf tiqkawv lof-aer Yorsaev aqyawf-euq aqnyir Beqyaqmiq-anr dzoer-euq garkawv arlawq. Yorsaev พบเบนยามินน้องชายของเขา Ardanqbae sanqbof deuvma 43-anr nae tiqkawv lof-aer dzawgeuf kar-eu arlawq. Jaceuq deuvma 92 deuvzaq 13 aer-eu, Ya've Miqyaer-euq nymr-eu lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maeqlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า De khoerjeq Miqyaer-euq nymr aernar, Miqyaer-euq dawqpae jawr ngae, Miqyaer naeq-aer cawqcawq ngae, Miqyaer naeq-aer khar cawq ngae, khar cawq gar khoer-aq, Miqyaer-euq nymr pyeuf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae heu kaq-anr uqduq tanqnymr myaqmyaq ni-aq, maqya pan tiqkawv lof-aer maqya uiqler law hawrkhawf, iqnan-aq, muiq-eu landaw jawrnan pyeuf-eu mirnae, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr, Miqyaer-euq dawq narhaq, Miqyaer-anr jaceuq, Miqyaer-anr cawqcawq nar, Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer jawrluf-eu mae de. Khoertaf nar, Miqyaer-euq povka jawrnan dzeur-eu tiq nyiq smr oeq ngaq kof khoer-aq, Miqyaer guiqlanq bikeuv-awr nae bibaw biza le taef-a. Teumirnae, iqnan aqdui Miqyaer naeq-aer cawqcawq kar-eu, Miqyaer-euq nymr lafkhoer jawr-awr nae nyiqshawq dov-ir ngae tiqjawr, aqdui-euq daefzir bawle zale ni gharduq, aqjeq ghae-eu jawrle laer aernar, Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20 aer-eu, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr taef-a. บุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดี Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 10 aer-eu, Ngaq-euq nuima dawqtawvluf nawq-anr pov ma. Ngar nawq-euq zanrdawq khofdawq-anr nae garbanq taqbi banq-ir naeqlaf. ข้าพระองค์แสวงหาพระองค์ด้วยสุดใจของข้าพระองค์ ขออย่าให้ข้าพระองค์หลงไปจากพระบัญญัติของพระองค์ Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 59 aer-eu, Ngar ngaq-euq garma deuq-euq garkawv sharnoeq-awr, ngaq-euq aqkuir nawq-euq dawqdzawr jav-eu paw ciqpyawr laf ma. เมื่อข้าพระองค์คิดถึงทางของข้าพระองค์ ข้าพระองค์หันเท้าไปยังพระโอวาทของพระองค์ Nar uqshoe aqbur sarkir kamq lar-eu arlawq dzeurlaf ngae Miqyaer-anr jaceuq ngae, aqlaf maqbaf dir peuq nya jeq aerlaw hawrkhawf ni, aqjeq-aq Miqyaer-euq dawq aer-eu-aq, Miqyaer-euq gharduq shafdawr nar, Yeqsur gharduq shafdawr nar, Yeqsur khawf nawq-eu baqdanae shafdawr le laer aertaq nga. Teumirnae, nawr Yeqsur nawq-eu baqdanae maqbi shafdawr mawf nar, nawr Yeqsur-euq baqdanae maqya shafdawr nga. Teumirnae aqgar jawr aqjeq mr law hawrkhawf ni, Miqyaer-euq dawq-anr gaqtsaq lar-awr nae yawdaef daef kar-eu laer aermawf nya. Aqjeq mirnae aernar, yaerbof lafkhoer-aq baoq aryaq anr mae. มีสิทธิอำนาจ arlawq. De, baoq aryaq dawqpae taq-eu oeq jeq jav nga. Maqjan-eu tsawrhaq myaqmyaqni puq haw mawr haw-euq jeq-anr, dzawr sawr-eu jeq-anr, zanrtaq khoftaq-anr dawqpae taq-eu mae. Heudeuq maqmuiq laer maqngeur-a de. Aerkhawf heudeuq maqbyan jir-a. Tiqgar tirgar maqdur-a, tiqpov tirpov maqdur-a. Aerlaw hawrkhawf, yaerbof yaerdawq-aq byan-eu baoq aryaq pyeuf mae. Heugar nawr laqkhaq caer caer ghaq anr anr-aer jawrsar dovdov-aer nuima sarsar daefmawf nar, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae yataq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-euq daefzir lafkhoer narhaq-eu dawq-anr aerkhof nya lar-eu mae. Aqdui aqgeu gar nae oe-eu le. Aqjeq gharduq daef-eu le. Yawmuiq yawdoer jeq aqjeq nae aertsaev-eu, ngaeqtsaev-eu, dar-eu, dartsaev-eu laer aernar, Puq haw mawr haw dzawr sawr, zanrtaq khoftawq khoer maqmuiq laer maqngeur law hawrkhawf maqbyan. Miqyaer-euq dawq-aq byan-eu baoq pyeuf-eu mae, aryaq pyeuf-eu mae arlawr. Teumirnae nar, shaqzanq keuvle ngae lawr, shaqzanq keuvle ngae, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae zifnya mae. Yorsaev de, aqyawf-euq daefzir-aq Miqyaer-anr nae oe-eu mae. Miqyaer-euq gharduq daef ma, Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlarni daef ma. Yawmuiq yawder mawrle ngae tiqjawr, Miqyaer maqmuiq-a laer aer-eu jeq-aq maqmuiq-a laer sawr-awr nae, arsaq saqlar ngae-aq, aqjeq-a, aqyawf shaqzanq yadaq khawf Miqyaer-anr ghoe nar yabuq-ir mae laer jan-eu lof-aer yabuq-ir taef maqngeur. Arlawq, sanqpaq-anr nae teqle-eu ghaq ya keuvler-a siq arlawq. Aqyawf-euq daefzir arsaq yawmuiq-aer saqnya-awr nae iqnan keuvni aqduimaf aqyawf-euq garkawv dzawluf ma lawr arlawq. Aqyawf-euq daefzir teu-aq hawgeuf par ghae gar nae-aq, dzawgeuf par ghae gar nae-aq, aqyawf-euq daefzir teu-aq Sanqpaq Yeqsur lof-aer zawr durler-a de. Teumirnae Miqyaer-euq dawq aqdui-anr aertaq, Yeqsur Kali nuima taq-eu lof-aer taq-awq laer aernar, Yeqsur Kali lof-aer durlar duidui-awq, durlar taertaeq-awq laer aermawf-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. Yorsaev-euq daefzir-aq deuvma 37-anr nae deuvma 50-anr keuvni arlawq. Hae iqnan aqduimaf deuvma 43-anr dzawq-ir ma arlawq. Aerkhawf deuvma 43-anr maqir minav-aer, deuvma 42 lafkhoer Yorsaev aqyawf-euq ardov deuq-anr dzoer-euq garkawv-anr tafler-awr nae arlawq, Yorsaev พวกพี่ชายในอียิปต์ garkawv-anr tafler-awr nae, aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawgeuf-eu jeq ardanqbae jeq aqjeq-a laer, Miqyaer nae noeqtsaev taq-awr bimawr le-euq jeq aqdir ya pyeuflar-eu mae. พระประสงค์และนิมิตที่มาจากพระเจ้านั้นจะต้องสำเร็จ Nyiq jeq tiqjeq, gaq-eu-aq, aqjox-aer ghae-eu gar khawf yagaq-awr, nuijan-aq, tsermr-awr nae yajan-eu mae. ความรักนั้นต้องไม่มีเงื่อนไข แต่ความน่าเชื่อถือนั้นต้องพิสูจน์ก่อน Smr jeq tiqjeq, aqdir daefpov daefpar-euq daefzir-aq, aqcawq-anr gaqnya-awr Miqyaer-anr guv-eu garnae siqlar-eu mae. ชีวิตที่เปลี่ยนแปลงเห็นได้จากการรักผู้อื่นและยำเกรงพระเจ้า Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, yawqha-euq yawbanq yawlaeq daeqkaq zaftaq-eu tsawrhaq-aq, yawdaef daef-eu maqbaw maqza le-a. คนที่ซ่อนความผิดบาปของตนไว้นั้น ชีวิตไม่เจริญก้าวหน้า Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, daefzir-anr nyaefsuf lar-eu jeq keuvle ngae, lafkhoer shardawv taq-eu yawmuiq yawdoer lafnyir dovle-eu mae. เมื่อชีวิตเผชิญความกดดัน สิ่งที่ดีหรือร้ายที่อยู่ภายในจะออกมา Teumirnae yawmuiq jeq shardawv taq-awq. Yawmuiq jeq dovle nyani. Yorsaev-aq, aqyawf-euq lafkhoer yawmuiq jeq shardawv taq nga laer mawrlar. Aqjeq mirnae aqjox siqlar la aernar, aqyawf daefzir nae yawmuiq jeq yoerdov lef gar yamawr-a. Aerkhawf aqyawf ardov deuq mae. Aqyawf ardov deuq-euq lafkhoer nae-aq, yawdoer jeq yoerdov maqtsaq-eu taef-aer maqngeur-eu, Kalizaq maqngeur-eu tsawrhaq-anr yur nar haeq teu mae. Yawcawv maqtsaq-eu aryamq maqtsaq-eu jeq tsergeuf nar yawcawv. Tsaq-eu jeq maqtsaq-eu aryamq-anr tsergeuf nar yawlaeq-a. Tsaq-eu jeq maqtsaq-eu aryamq-anr, nymq-mr beu sanqbof dzaw, sanqbof dzaw-eu aryamq nga lawr. Sanqbof dzaw-eu aryamq khawfni, haeq ngar Kalizaq maqngeur-eu, maqngeur gar, maqngeur gar aernar, ngar Kalizaq-anr danqdzaq-ir ma, ngar Kalizaq-anr yur ma, sanqbof dzaw zaq khawfni sanqbof, aer ma Kalizaq-anr danqdzaq-ir nar maqgar taef-a laer noeq le laq? Maqngeur-a. Tsaq-eu jeq Kalizaq pyeuf-eu khawf maqtsaq-eu aryamq nar yawlaeq mae. Smr jeq tiqjeq, tsaq-eu aryamq maqtsaq-eu jeq khawf yawshaq mae. Tsaq-eu aryamq dzawjir-euq khawf, dzawjir-euq khawf maqtsaq-eu jeq nar, Kalizaq maqngeur deuq naeq-aer sheuqdanq dzaq nar, haeq khoer yawshaq mae de. Yawdoer-a, maqhageuf nya. Teumirnae arsaq saq-eu jeq heu tsergeuf-awq. Tsaq-eu aryamq, tsaq-eu jeq tsergeuf nar haeq teu-aq yawmuiq mae. De, cawq-eu yurbaw-eu teu Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf mae. Aerkhawf tsaq-eu aryamq laer jav. Sanqbof dzawjir aryamq tsaqlar ngae danlar ngae, hawr-eu Miqyaer nae tsaqtsov taq-euq Miqyaer-anr siqnya-eu tsawrhaq-anr cawq yurbaw nar yawmuiq mae. Teumirnae haeq gar nae tiqkawv lof-aer dzawgeuf-eu jeq, ardanqbae-eu jeq tiqkawv lof-aer kar-eu tiq nyiq smr, noeqtsaev paq-aer ghae-eu jeq, noeqtsaev paq-aer ghae-eu aryamq-anr yanoeq tsaev peuq-eu mae. ต้องกล้าตัดสินใจในสิ่งที่ต้องตัดสินใจในเวลาที่เหมาะสม Teumirnae Sanqpaq Yeqsur hageuf-awr Sanqpaq Yeqsur jan-eu-aq, muiq-eu jeq pyeuf-eu taef-aer maqngeur, muiq-eu aryamq mae de. Nymq-mr mae, muiq-eu aryamq. Haeq nymq-mr nae dzeur-ir nar, muiq-eu aryamq laer maqaer nya. Saf tsaev nar maqtser geuf nya-eu mirnae. Haeq ardanqbae sanqbof deuvma 43 deuvzaq 1-anr nae gui ghae ma. Khoerngae, mirtsaq khoertav yawkhav-aer maef-awr shuf-eu jeq keuvle taq-euq mae. Yaqkov-euq zaqdeuq nae Irjirtuv-anr nae tawqlaf-eu caer khoerdeuq dzaqjir ngae, aqyawfmaf-euq aqda aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Ghof-ir-awr, aqdui-euq gharduq dzaqdzaq dawrdawr uicuiv par zeur laf-ir-awq. Khoerngae, Yurdav aqyawf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Tsawrhaq khoerghaq ngamaf-anr, Nawmaf-euq aqnyir nyirsaq ghaq maqsheuq lef nar, ngaq-euq myavpyawq maqbi mawr laer dawq yawkhav-aer bifnaeq laf-euq mae. Nawr, ngaq ha maernmr-anr aqnyir nyirsaq ghaq ngamaf naeq-aer bi ir nar, ngamaf irka-awr, nawq-euq gharduq dzaqdzaq dawrdawr zeur laf-ir ma. Aerkhawf, nawr maqbi ir le laer ngeur nar, ngamaf maqir ka. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq khoerghaq ngamaf-anr, Nawmaf-euq aqnyir ghaq nawmaf naeq-aer maqsheuq lef nar, ngaq-euq myavpyawq maqbi mawr laer aer-eu mae. Khoerngae, Irsaqleqlav aer-eu, Aqjeq mirnae ngaq-anr yawdoer jeq janrnaeq-eu lafkhoer, nawmaf-euq maernmr yawqghaq yawq parjawr-eu le siq laer, yawqghaq tsawrhaq khoerghaq-anr aernaeq yaf-euq le. Dzaqjir ngaq, maef-awr shuf-eu khoer dzaqjir keuvlar. Iqnan mirtsaq tsawrhaqzaq shiqshaq jir paw dzaq-eu-aq javluf-eu ngeur dur. Aerkhawf, guiqlanq saflar paw dzaq-eu, laqkhaq caer-eu jeq, nuisar of-eu jeq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr maefluf-a, shufluf-a. Teumirnae tsawrhaqzaq Miqyaer-anr maqpov mawr nar, guiqlanq saflar paw shirler luf-a. Arlawq, teumirnae Yaqkov-aq zeur-ir-awq laer aer nga. Nar Yurdav ghaq aernaeq nga, Aqda-or, ngamaf aqnyir Beqyaqmiq maqsheuq-iq nar maqir. Aqjeq mirnae aernar, khoer ba jawr-eu sanqpaq khoerghaq, khoerghaq laer taf maqaer nya arlawq. Aqjeq mirnae aernar, Yorsaev